İSKİ'nin Su Medeniyetleri Müzesi'ni gezeceğiz. Biliyorsunuz 22 Mart Dünya Su Günü. Bu senenin teması eşitlik. Suyun aktığı yerde eşitlik yeşerir diyor. Bugün İstanbul'un su yapıları ile ilgili tarihi bir geziye çıkacağız. Suyu İstanbul'a getirebilmek için neler yapmışlar, nelerle uğraşmışlar onu göreceğiz ama biraz da suyun kıymetini belki anlayacağız. İstanbul Su Medeniyetleri Müzesi'ndesiniz şu anda. Burası eski bir su pompa istasyonu. Bundan öncesinde kemerler, bentler gibi yapılar kullanarak şehre kendi akarıyla su iletiyordu. Buranın yapılmasıyla beraber su basınçlandırılarak İstanbul'a iletilmeye başladı.